Sabdan. Bisram. Ang koinai chini Honorable MLA, tei district ni Tipra Motha ni President, bwrwi bodol wngwi chini Advisory Committee ni Chairperson je borom gwnang Sindhu Bina Jamatia, tei bini loge loge no ang joto Block President borokno. Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! YTF long live! TWF long live! Bubagra long live! Bubagra ke! Tipra Motha ke! Jotono hambai. Chini Advisor Committee ni Vice Chairperson je borom gwnang Sindhu Kina Jamatia no bwskango phainani bagwi. Tai koinai chini joto kha kaham takhuk tei. Chai Tiprasa thansa tongnai chwng kwplai Bubagra ayuk lokthung ni norok Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Tini kwtal phainano chwng khapai khubai lamsogo. Tini kwtal phainano chwng khapai khubai lamsogo. Chwng bono khapai khubai lamsogo. Hambai jotono. Long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha achaima salo khabai khubai lamsogo! Tipra Motha achaima salo khabai khubai lamsogo! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra ke! TWF ni khoroknwi organize secretary jiksong borokno bahaino pachawi borokni rimaino yachaknani bagwi. Hingkhe chwng tini o jaga Bubagrani thansa o mari phaikha. Aswkno hambai. Khe Dharmendra Debbarma, ani kami hwnkhe Moharampara, ang Amrendra Nagar VC ni. Ang puila o Amrendra Nagar VC ni BJP ni booth president khe tongo, 51 ni. Ang tabuk Bubagrani twidulung bai Tiprasa dophar hapkani bagwi ang yapri sereng bagwi Bubagra logi ma phaikha. Chini takswk tei BJP o kunu Tiprasani mwthangnai lama o kwrwi. Aboni bagwino ang o je chini 12 Takarjala ni chini mangwnang MLA sir Biswajit Koloi, tai chini Tipra Mothani youth ni president Suraj Debbarma, ang bono bo khabai khubai hambai ma rwo. Tai chini 12 Takarjala ni block president chini sir Arjun belai belai khe hambai ma rwo. Ang taklai bosoro 3 bosor lagatar ang BJP khaikha. BJP khai bisingni kuno ang Tiprasa rokni amchaio kuno development nukya ba Tiprasa rokni bagwi kuno kaham lamani bagwi nukya bagwi ang tabuk o Tipra Motha o ang bana tola o phaikha. Aboni sate sate joto tai chini o 12 Takarjala ni amchaini je jara BJP khai tongnai rok norok bo uansuk mankha na. Chini Bubagrani twidulung bai kebo Tiprasarokno mwthangwi manya. Tangwi hinkhe ang oro bisi kok sanani phaiya, ang oro joining se. Aboni ulo ani je o kothoma sai khna mano, chini je Bisramganj area phang chini je Sixth Schedule area. Kwbangma o thaio chwng sikla bodol wngwi chwng society o chalok onek te bonchito wngwi tongo. Abono kebo wnglaiya. Abo jotono sikla bodol basi wngnai. Chwng abo narwkna khe a twidulung bai sudu Bubagra kaisa se a samungno khai mannai. Aboni bagwi chwng sikla phan bai tini o jaga o MLA sir no chwng o jaga joining program bo manjak phaikha tini. Joto sikla rok tongnai rok sikla bodol no phan nangthung. Hambai.